Да, хила. Ай, Дала маьрша хилда шо, маьрша хилда шо, да, раьза хилда шоана. Бакъда, бакъда, бакъда. Кегий нах. Мишта да шо? ГӀулакхаш мишта да вай? ДӀалела цига гӀолла, дий хьона. Самое главное, маьрша могаш долаш шо. Маьрша могаш долаш. Шо цӀадоагӀе, кхы хӀама дезац шоана. Шоай болх хьабаь, болх ба из. Атта болх бац из. Атта болх бац. Понимаете? Кхетаду. Но цхьана ма дий шо. ДӀа-хьа хьожаш. Укхаза цӀагӀа дий, эша хӀама. Хьал мара дезац шоана. Самое главное, чтобы живыми вернулись. Маьрша могаш долаш. Дала лорадергда шо. Вай къам, всегда мы были на передовой и будем. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Дала хоастам ба, Дала хоастам ба. ЦӀадоагӀаргда шо. Я лично с вами, с каждым. Валлахьи, шек болаш бац, юхабаьнна хӀама долаш бац, Мухьаммад-Али. Са долаш ба, яхь йолаш ба, денал долаш ба. Тхо укхаза баьхкад аьнна хезад, тхо хьакхаьчача почти вӀашагӀкхийттад, тхо Москве, хӀама ваьш, мал еш, хьатӀабаьхкад, тхо кегий нах ба вай, валлахьи. Ваха шоашта можно, таза новкъа хилар. Вай дӀавода саг лард хуле, тӀехьа кегий нах гӀо болаш ба, миччахьа гӀо болаш ба, чакх болаш ба, да, да. Ну, лоралуш хила веза, лоралуш. Вот я вам скажу, весь народ, жители республики, вот переживает искренне, постоянно на связи да шоана, нах. Ала хӀама дий шуга, хьаала сога, хьалха дехар хӀама дий шуга. Хьожаргба шоана. Имамаш даьнна, имамаш даьнна дуӀаш де беза йоах массанахьа. Из обязательно дергда вай. Из обязательно. Ну, я думаю, цхьа саг вац укхаза ламаза юкъе со чу доссаш, маьл шоана ца боаккхаш. Давай, маьрша могаш хилда шо. Ӏадика йойла. Давай, маьрша вӀашагӀкхеталда вай. Давайте. Баркал хилда, баркал. Маьрша могаш шо хилда. Сагот ма делаш, тхо укхаза хьожаргда шоана. Дала воккха йоах. Маьрша хилда шо. Так держать.